Primeiru-Ministru ho delegasaun desloka ona ba Indonézia, hodi diskute fronteira marítima entre Timor-Leste no Indonézia ba faze daruak. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun iha sábadu ne'e desloka ba Indonézia hodi hasoru malu ho ekipa Indonézia nian ba segunda ronda negosiasaun kona-ba fronteira tasi ho nasaun viziñu Indonézia. Diskusaun fronteira marítima entre Timor-Leste no Indonézia ba daruak ne'e durante loron tolu, hahú husi loron 8 to'o loron 10 fulan ne'e. Governu Timor-Leste kontinua komprometidu ba rezolusaun pasífika ba nia fronteira marítima sira, tuir lei internasionál no Konvensaun Nasoins Unidas kona-ba direitu tasi nian. Fó hanoin fali katak antes ne'e negosiasaun ba fronteira marítima ba dahuluk, Timor-Leste mak uma-na'in ne'ebé realiza iha Dili, iha fulan Agostu tinan ne'e. Nune'e mós Timor-Leste define ona fronteira marítima ho nasaun viziñu Austrália iha fulan Marsu tinan 2018, liuhusi akordu ida iha Nova Iorke. Akordu ne'e hetan liuhusi prosesu konsiliasaun obrigatóriu UNCLOS nian. Adérito Ximenes, GMN.